Emwi ne ọ gbe kẹ vbe uwu ekọn ye, ne ọ rre amwa gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi. A i gu egbe ya ke na gha agbọn ni wewe wa do. A ghi mu ọkọ na ghe ofẹn ne ọ rrie ọmwa. Owẹ ne ọ rrie ọmwa ghe ọta wa nọ ye o. Agbọn ye agbọn rrie owa. Agbọn gbe ne agbọn nẹ. Wa do dodo gha agbọn ni ziba. A lele unu agbọn ne ọmọ ne ọmọ, erha wẹ i ya rro gha yo. Sokpan ukpo iyọghọghọ ma ghi gbe ọmọ. Evba ọghọghọ wẹ rhọkpa ma ghi zẹdẹ gba ru. Ovbi ọdọ vbe yi gbinna gha ta ye owa o. Mẹ vbe siẹ, owo ẹre. Ne ọ ma na fo, ma ya gbe ikha vbo. Ma ya gbe ikha vbo. Ọgbọ na vbe ya tota kẹ vbe okwisi vbe egbe. Wọ na ri uje. Na ba ga ima gbe nọ. Ẹ na ya tota kẹ. Orhiọn ni wẹ gbe. Iya. Wala, wala, wa gun ẹguan. Wa gun ẹguan, wa gun ẹguan. Wala, wala, wa gun ẹguan, wala. Wa gun ẹguan, wa gun ẹguan. Emọ ya fẹrẹ wa biẹ owa na ya fẹfẹ. Ẹ i ya fẹfẹ. Ima wa, I wa lu ẹvbo. Ẹ ma na ma. Ọmwa sẹ ne uwẹ ma na guọghọ ọdọ. Ọsiẹ, ọsiẹ. Ọna rhie ma wẹ, wẹ ọ vbe si ẹkẹkẹ na dee, ima na te kpa ẹvbo na rre. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Ẹsẹgbẹ, ẹsẹgbẹ Efosa. Efosa, yin ne Efosa khian. Na vbe ya khian zuọ. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Mọ vbe wẹ Efosa vberriọ vbe mẹ wẹ. Ije! Ije! Ọna rhie ma wẹ, I na rre do kẹghẹ ne iran dee. Ekeri wẹ vbe la ẹre, iran ghi miẹn iyobọ. Mẹ gha la evba, mẹ miẹn iyobọ. Ọna rhie ma wẹ, wẹ ọ si ẹe, mẹ gbọmọ na ma mwẹ kẹghẹ ne iran dee. Ah, ije, ọ wẹ ọ te biẹ mwẹ. Ọdọlọ vbe ovbi ẹghọ rrie ẹvbo ne ọ viẹ. Sokpere Osa dee na do baba. Avbe ugbọmọ ni guọmọ. Mẹ na wo na. Ọla, mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Okhuo ra guan kan vbe ẹghẹ ni. Wẹ ọ ya nene ugbo ne I ya khama ọdọ wẹ. Ne ọ ki ho ye otọ, Adesuku ugbo eva to na gha vẹ kọ wẹ. Emwi ne ọ kpẹkẹ uwu ekọ ye. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Mẹ nọ, mẹ nọ. Mẹ nọ, wa tue, wa tue, jọ, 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 jọ. Gha gbọn tototo, do gha gbọn ni ziba, kẹtẹ gha rrie ẹdẹ ghe ota ẹkhọle, otọ gha tue nọ nẹ. Wa wẹ fọ bubu do, ghe vbe akọ ne ọ vbe akpọn ghe na rrie arọ, a gha ru emwi dan nẹ ghe emwi ne ọ wegbe na khin. Ẹ ọ kẹ i khian, a miẹn iso ekpọkun, ọ ma rrọọ, wa ke ma ziengbe. Emwa babe wa dododo. Igie te uwa gha sẹn kevbe oso. Ọ dọlọ ẹvbo vbiẹ ghe ọ rrie ẹvbo ne ọ vbiẹ. Sokpan erha Osa dee ne a do za. Avbe ugbọmọ ni gu ọmọ viẹ, ọkpọkpa ne odogwu sọn mwẹ yan. Emwi ne ọ gbe kẹn vbe uwu ekọn ye, ne ọ rre amwa gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi. A i gu egbe ya ke na gha agbọn ni wewe wa do. Ẹmwẹ ọba rre Ẹdo unu o. A ghi mu ọkọ na ghe ofẹn ne ọ rrie ọmwa. Agbọn ne Osanobua ye ẹe wa na khin na. Ewẹ ne ọ rrie ọmwa vbe otọ wa. Agbọn agbọn na hia ye. Ẹvbo na na wa gu ma ye. Ẹdẹ ne a mu vbe agbọn sẹ ivbi o. Ẹdẹ uwu na rhọkpa mi, ọ i khin, a rhọkpa sọ na. Wa do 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 gha agbọn ni ziba. Ẹ o, I sẹtin tie ẹgbọ na. Otọ gha miẹn ue nọ nẹ. Wa to. Wa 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 bubu do, ghe vbe akọ na vbe akpọn ghe na ghi arọ, a gha ru emwi dan nẹ ghe emwi ne ọ wẹ kpe na khin. Owe o. Ẹ ọkẹ i khian, owe. Abi se kpọ khun. Owe atọkpẹ. Owe atọkpẹ. Gha yo yi. Owe. Ee. Mọ khin yi. Owe. Emwi ne I miẹn ẹdẹ nẹ na. Ọ sẹ mwẹ. Vbe ẹdẹ nẹ na, na wẹ miẹn, I sẹtin tae, unu mwẹ sẹtin tae. Vbọnia khin hin? Owe, emwi ne a mwẹ miẹn vbe oha ẹdẹ nẹ na. Ọ vbe ogbọ gbe unu nẹ, unu mwẹ sẹtin tae. Iwẹ ẹ wa miẹn na. Owe, wa hia rẹn ẹvbo na wẹ ohuẹ ẹre I khin. Ikpa owiẹ na wẹ ne I gha rrie oha, ne I ya gualọ amwẹ. La mọ kpẹ vbe odọ. Isoha zẹ gualọ amwẹ ma miẹn. I na do yerre wẹ amwẹ de mudia ne kherhe khare sẹrriọ wẹ amwẹ do a rhie irẹn emwi okọ vbe ugbo. Ẹ na wẹ ma ne I gha khian ẹmwẹ ma miẹn, amwẹ rhie gha die owa vba. I ghi na ghi sẹ ugbo amwẹ de mudia, ẹ na do sisi mwẹ yi, na ye egbe gọ la ọkhioha, wa ghoghe da, na wa do sisi mwẹ yi vbenian. Unu mwẹ na na kpẹ na, mẹ ya ghe amwẹ de mudia nọdiọn, ọ wa la umọdia ladian, ọ dinna Adesuwa ugbo, ọ ghe iran, ọ ghe iran. Mẹ i ghe wa bu ukpọn awa, ọ digiẹn ọ mu uhe rre otọ. Evuato nene kua vbọ. Iran rhie unu levga, iran gha rhie gian, igian, igian. Ọ ya mwẹ rhulẹ bu wẹ gha do wẹ ne I do khama ruẹn. Ẹ o, owẹ. Ọ digiẹn ọ mu uhe rre otọ, evuato hia nene kua vbọ, iran rhie unu levga, iran gha rhie gian, igian, igian. Ẹ na gu, ne ọ kpa guọ na, ọ ya mwẹ do khama ruẹ wẹ. Amwẹ ọnrẹn nọdiọn. Ẹn. Amwẹ de mudia nọdiọn. Ẹn. Ẹn. Uwẹ na gha die ne ugbo, ọ ghi sẹ ugbo, uwẹ ọ na vbe hẹ. Ọ mu uhe datọ. Ọ ghi vbe hẹ. Evuato. Ehia nene kua vbọ. Evuato. Ọ tue. Ọ na gha tue kua vbe hẹ. Ọ na gha tue kua vbe hẹ. Ẹn. Iran rhie unu levga yi. Wa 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 bubu do. Ẹ vbe odua o. Ọ vbe odua o. Oko, oko, oko. Ọ vbe miẹn vbene a ya. Egbe wọ mwẹ o. Ee, ọmọ ọkpa ọna. Ee, ọmọ ọkpa ọna. Ee, I gha ru, I gha tie ivbi ẹvbo. Ee, ọmọ ọkpa ọna. Iko ra gba yọ. Ei! Iko ra gba yọ. Ivbi ẹvbo ya gha rọn nọ na. Oko mwẹ, oko mwẹ, oko mwẹ. Mẹ gu ọkpa mwẹ gha ra ẹvbo ọmwa yi. Ha. Ikeke. Ẹ miẹn vbe, a miẹn vbe ẹvbo nẹ. Ẹ, owe, lahọ. Na wo wo ghe vbe iguẹ. Wa na da vbe unu na yi. Lahọ. Lahọ. Iwẹn uhunmwu na ya ma gbe khua. Wa khin ne khama iran wu na họn. Wẹ mẹ ne ohuẹ do khama ruẹn. Owe lahọ, I vbe egbe na gbe lahọ. Tele mwẹ ghi mwẹ ayibọ na yi. I gha vbe na do uku vbenian. A ghi gbe ẹre ye unu ra. Wẹ na ghẹ ya mwẹ yo, wẹ na rhie mwẹ lẹre. Ẹ i ye la, ọ ya mwẹ rinmwian wẹ. Bọdẹ wa lẹre yi vbe na yi. Ẹmwẹ wẹ ta unu na ya. Lahọ wẹ. Wẹ ni ghẹ ta ladian. Vbe ọ na na tọ na ladian yi. Iko ya gba yọ. Ọna ẹ vbe gue. Ọna ẹ vbe gba bu yi. Lahọ. Ọna ẹ vbe gba bu unu yi. Owe ghe vbe iguẹ ne u lahọ. Ne u rhie ovbi ẹghẹ kherhe nẹ. A, ne u rhie ovbi ẹghẹ kherhe nẹ. Otọ gha miẹn ohẹn nọ nẹ, emwi ne ọ khua gha vba ẹre, ne ọ gha si ẹe ladian, ne u la wowo wẹ. Ọna ya mwẹ rinmwian. Ọmọ ne ọ do ye uku vbenian. Iko gba yo. Lahọ wẹ na ghẹ ya mwẹ yo. A ya ma vbe ẹvbo na. Awo dua o. Eo. Kọ yọ. Ọkọ mwẹ o. A ya gbe vbe ọjọ rẹ wẹ. Ọkọ mwẹ. Ọkọ. Ọmọ baba dọlagbọn yi nọ tie azẹ vbe oso ya dọlagbọn yi. Nọ mwẹ khẹsi wẹ ya gbe Osa dọlagbọn o. Owe. Lahọ. Iye mwẹ o, miẹn emwi ne I wa do si egbe mwẹ fi. Miẹn emwi ne I wa do si egbe mwẹ fi. I wa vbe do lo dẹrẹdẹ lo dẹ tuakọn. Iu. Owe, lahọ. Ọna I wa vbe do tọ miẹn. Iu. Owe, lahọ. Owe. Wa wẹ fọ bubu do, ghe vbe akọ ne ọ vbe akpọn ghe na ghi aro, a gha ru emwi dan nẹ ghe emwi ne ọ wegbe na khin. Ẹ ọ kẹ i khian. Ọsẹ na gbe, ọsẹ na gbe, ọsẹ na gbe. Azọmọ. Azọmọ gbe wẹ nẹ ni. Azọmọ, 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 ma i gbinẹ, ma i gbinẹ a rrie ugbo. Iya, bu ukpọn ghe. I wẹ ne Efuato wa rrie ugbo, a ya fẹ ugbo. Ọ wa rrie ya fẹfẹfẹ. Ọ wa rrie, ọ wa rrie wa. Ughẹ. Iwẹ, azọmọ ne gbe uwa. Ọkọ gbe, ọ ya mwẹ wẹ vberriọ. I na wẹ ne ọ gberra gbiri khian. I na wẹ ne ọ wa tie ẹbọ nẹ vbe ya. A gie wẹ ne u do gu mwẹ ọmọ dọ. A gie wẹ, a gie wẹ. Ya guan, ya guan. Ọmọ vbe siẹ. Ọmọ vbe siẹ. I ma wẹ ne ọ do gu mwẹ ọmọ dọ. Rhunmwuda, ẹko ẹre ziẹn mwẹ. Emwi ne ọ rhirhi tama mwẹ, I mu a rrie o. Ya lu ẹvbo dọ. I na lu ẹ, I na ghi ta khuẹn. Ne wẹ ne ọ lu ẹ, I na lu ẹ. Wa ghe mẹ yi, wa ghe mẹ yi. Ovbi ẹre gha lele, ovbi ẹre gha lele na. Mẹ ọkpa ọ da ye, na te ne wa gbe wa dine rinmwian. Ẹyẹ ma miẹn, ẹyẹ ma miẹn, ye, ye. Ewu. Ẹyẹ lele, ọgbẹgbẹgbẹ. Ewu! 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 Alele la wo wo la wo wo, alele la ọ, alele la ọ, alele, mẹ vbe siẹ, ọ siẹ, ẹyẹ wẹ, ọ khian ukpọmwa vbe odaro, ẹyẹ na wẹ, ẹghẹ ne a na biẹ ọe, na si emianmwẹ yọ egbe, ọ na khuọnmwi, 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 ọ bẹghe ẹghẹ ne a vbe viọ ukhunmwu rre, ne a vbe viọ nẹ, iba ọnrẹn rẹn lele. Ukhunmwu ni mu ẹria, mu ẹria, mu ẹria, mu ẹria. Ẹghẹ na vbe ruẹ, ẹsẹgẹ ma na rre fo, ọ na wọn dọ. Mọ sẹ na rre ma na rre fo, na mu emwi yọ, na mu dudu gbegbe, ukpakpa, na mu ya kara, ẹsẹgẹ na zẹ kua. Emwi na na gha dee ye udu okpia, mu ukpọn guẹ a gualọ emwi ya muẹn. Ọ eva miẹn ude mwẹ ọkhọ. U gha hin eva ọmọ na da sẹ egbe vberriọ sunu. Ye udu okpia ya muẹn, ọ gha dee, usomwẹ ọnrẹn, ọ ye ne ẹmwẹ ubiẹmwẹ vbe okhuo. U ye emwi gbalọ ẹe, muẹn fi erhẹn ne ọ na le evbare ghẹ. Agbonurata. Baba! Baba, dọghe! Baba, dọghe! Baba, dọghe! Baba! Baba, dọghe, baby, no te fua. Vbene a khin? Vbene a khin? Ẹdẹ. Ae o, ae ẹdẹ. Vbene unu mwẹ, ne unu mwẹ ghẹ si mwẹ yi iko. Vbene obọ mwẹ, ne obọ mwẹ rhie mwẹ si ne imẹ o. I ya ru ye ọmọ otọ o, ne ọmọ gha ye mwẹ rre. Ae o, ae ẹdẹ. Ae o. Iziegbe, wa mu yere. Emwi ne imẹ mu fi rre vbe ọ ya kan ruẹn. A wẹ ne ọ wẹ emwi khọ ẹ i gbe guọ. Ije, agbẹrẹ mu fi rre. Ije, ije, ije. Iziegbe, Iziegbe, ije, ije. Wẹ wẹ emwi khọ a? Uwa ọkpa mwẹ ba yu su. Ije. Ya muẹn. Ah, ije, ije. Ukpẹ na do mu fi rre. Ije, ukpẹ na mu fi rre. Ukpẹ na mu fi rre. Ije, ije. Okpia na wẹ ọmwa ni khin ne ru. A gu okpia na guan. Hey! Igi, ọ miẹn otọ mwẹ nẹ o. Otọ gha miẹn ue nọ nẹ. Wa wa fọ bubu do, ghe vbe akọ ne ọ vbe akpọn ghe na ghi arọ, a gha ru emwi dan nẹ ghe emwi ne ọ wẹ egbe na khin. Ẹ ọ kẹ ikhian, a miẹn iso ekpẹ. Wẹ ma bọ mwẹ. Wẹ na wọ ma bọ mwẹ. Hey! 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 Ije! Ije ọmọ ẹ. Ẹyẹn lele wẹ gbegbe, I ke wa rhie, ẹyẹ, alele, I ke wa rhie, ẹ yi wẹ emwi ni wo, I ya iso rẹ dia gbe, ọ vbe la yin. Ya degbe vbe sẹ ni wẹ, degbe, degbe rhie, ya rhie, ye wẹ emwi ni wẹ, uwo, I vbe sẹ wa vbe la yin. Emwa baba wa do do do. Ẹyẹ wẹ gbegbe. Ẹyẹ wẹ gbegbe. Ẹyẹ ma miẹn, vbene I wẹ ẹsẹ. A lele ọmọ imoto na nọ. Ọ ma ẹyẹ ma miẹn. Ya wa wẹ, ọ wa duẹ. Ya wa wẹ, ẹyẹ wa duẹ. Ẹyẹ wa wẹ, ẹyẹ wa duẹ. Ẹriẹ gbọje. Larọ fo na. Emwi ne ọ gbe kẹ uwe kọn ye. Ẹyin ma miẹn, ẹ jẹ bo gbe. Ẹ jẹ bo gbe, ẹ jẹ bo gbe, ẹ jẹ bo gbe, ẹ jẹ bo gbe. Nọ ra ma gha gbe. Uwe vua to e ne. Ọni wa wọ nẹ ne va to. Ẹ nọ, ẹ nọ, ẹ nọ, ẹ nọ. Wa fi ni sa, e vua to ya kada. Ọ gha ye kua. Wa sẹ wẹ, wa sẹ kẹmẹ. Ọ na gha rhie mwẹ ga ivugbo. Ọ na gha rhie mwẹ ni ọkọ ivugbo. Tọfọ mwẹ wa mwẹ nọ. I ma gha ọmọ ọmwa nọ. I ma gha ọmọ ọmwa nọ. A wi ikọ gbe o. A wi igbinna gbe. A ma ghe emwi ne ọ gbe kẹrẹ uwe kẹ o. Wa ghe mwẹ o. Afobo o. Hallelujah. Ọjọ mwẹ ghi emwi da o. Wa ghe mẹ yi. Wa ghe mẹ yi. Ẹ, emwi ne ọ wẹ mwẹ ya mwẹ khian. Ya guan, ya guan, ya ta ẹmwata. Ya ẹmwata, ẹmwata. Ẹ, ẹmwata, baba. Ya guan, ya guan. Uwẹ ne ya guan. Ya te ya fo. Ya te ya fo. Ya te ya fo. Azọmọ. Emwi ya fẹ ni wa mama ya fẹ fẹ. Gẹ. Ivbi Ogieva vbe Emeri. Egbe mwẹ ya ẹfe ne wa do sunu. Egbe mwẹ ya ẹfe ne wa do sunu. Egbe mwẹ ya ẹfe ne wa do sunu. Ah, Udigbe. Vbe wa ru wẹ nena ya? Mẹ na mu ọkọ Ogieva wa wi ni, ọkọ gbe. Ọkọ na gbe. Vbe wa ru wẹ? Uwẹ wa tota wa wa mu emọ wa ria, ọ ne uwa gele ru vbe yo unu wẹ ya biẹ. Azọmọ gele khin. Egbe mwẹ ya ẹfe ne wa do sunu, wa la gbogbo. Wa ma ọvbọ kha ẹghẹ. Yọ zẹ ghe oghẹ erha iran ma fo. Ọ vbe ya tota kẹ vbe owi si vbe egbe. U de ye u da bi. U da, azọmọ, azọmọ. Oghian ọba na miẹn wẹ o. A gele wa yi khọriọn ya mu azẹn. Okhuo na. Wọ wa khian oghian ọba zẹ nuẹn ji wẹ. Wala gogo, wala. Wala, wala, wala gogo, na me, na gogo. Na gogo, na gogo. Agiọ rhie ba mẹ, agiọ rhie ba mẹ, agiọ rhie ba, I wa rhie ba ki, I wa rhie ba ki. Ẹ rhie ba wẹ. Azọmọ. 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 Ẹ ma vbe wẹ. Azọmọ, azọmọ. Wa gbẹ, wa gbẹ, wa gbẹ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, ọnọna ne ọ tama wẹ ẹdẹ na. Vbene u ya mu igie owa na rhie, vbene u ya mu ẹgbẹ na rhie, agbọn wẹrẹ egbe ima wẹ. Agbọn wẹrẹ egbe ima wẹ. Ẹtẹ ni kẹ wa. Ọna nunu ọna nu ẹ. Agbọn wẹrẹ egbe ima wẹ. Ọ ghi wẹ nọ nia, ọ sunu ne vbe rhie nọ nia, ọ ghi wẹ, ọ wẹ irẹn ghi bẹghe. Ẹ ghi bẹghe. A wa tie vberriọ na. A rua ọjọ ọkpọ khian, rhie ne iyuẹ ya rhie ẹre. Ẹ i ye na dede ma nia na. Rhie ọkpọ ne iyuẹ ne u ya rhie ẹre. Uwẹ sẹ o. Rhie ne u rhie ne iyuẹ. Iye dọna ghi. Wa ghe mẹ yi, wa ghe mẹ yi. Ẹo, emẹ i rrie oja. Wa wẹ fo bubu do, ghe vbe akọlọ vbe akpọn ghe na ghi arọ, a gha ru emwi dan nẹ ghe emwi ne ọ wẹ kpe na khin. Ẹ ọkẹ i khian, a bi sẹ kọ. 65 and lifted up, I will draw all men to myself. I'd like you to lift up the name of Jesus right now. When we lift Hello? Eh? Ẹmwata. Ọ wu. Ọ wu. Ọ na wa kọ uwu dide ye uwu fo. Iye ugbo. Erriọ agbọn ghẹ ghi wa sẹ na. Ọ ma, u bẹghe. Mẹ, ẹzẹ mwẹ ghian, ọ gu tile, ne ọ gu sa tile, ẹtọ dẹ, ọ de nẹ nian. Mẹ, ẹzẹ mwẹ ghian. I ma jọ ne I kha rinmwẹ obọ vbọ o. Emẹ ẹ i biẹlẹ nẹ. Eva vbe iran le bu ẹre wu uwa. Eva ni kẹ gue mwẹ, u bẹghe nian, u bẹghe ugbo. Ọ ma, ne ọ deba iran vbe ẹrinmwi vbe odọ, ne iran su egbe iran khian. Eo, ọ da mwẹ, ọ da mwẹ. Eva ne ọ gu mwẹ nana, ne iran ma na dede rẹn iran nana, ọ wa di mẹ wa sẹ. Umioja, umioja ne I ye vbe ogbugbo. Ọ ma, ọ na ghi ya sa mwẹ ẹse. Ẹ rhie agbọn ghẹ ghi sẹ na. Ọ ma, fi ma ẹrọ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, emwi ne ọ je evuevu. Ọ ma, emwi ne I khare, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Yaya, ẹmwẹ wẹ ma kọn, na ghẹ viọ vbe agbọn nọ. Hẹ, ugbo, dẹghẹ, ne ọ lẹ emwi wiwa, oja, usẹ ne I evba, ẹre ne ọ ya sa mwẹ ẹse na khin na. Ne ọ kakabọ wa da mwẹ ẹse vbọ, ọ re ibiẹka eva na. Iran ma die ẹro nẹ, iran ma rẹn iran nian, iran ma họn ẹn, iran ma ye ẹro dẹghẹ. Ah, ugbo ru mwẹ egbe, ugbo ru mwẹ egbe, usẹ oja, ọnọna ghi ya sa mwẹ dẹghẹ, dẹghẹ. Wa ta tie ẹzẹ vbe khian miẹn ẹghọ na wẹ ya rrie ovan o, ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ, ukpi ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Osa rere bure, akpiyagha ne ọmọ o, wẹ ghi zin gbe agbọn o. Ota rẹn khọle o, wẹ ghẹ lele, akpiyagha ẹzẹ vbe khian ne ọmọ, enọ fi ekhọe vbe agbọn o, enọ vbe a ye wẹn. Mommy, dey lie. Oye. Mommy, yes, mommy. Yes. Wow. Wa gbe tea, wa rhie owa na wiẹ na. Uwa mu tea vbe uwu iwẹn na, wẹ kpolo wẹ kere a mu tea. Ghe ya wa izazagha. Wẹ kpolo. I wa ya sẹ owa na enu uwa. Eh? Wa ru na. Hẹn, ye ya mu light bill rre. Light bill, light bill, ẹ mẹ do rhie. Ya mu light bill rre, wa ya sa. Wa winna. Wa le ya sa na. Ini igho ya mu rre. Ini igho ne iran mu rre ọkpọlọ. Ọ ma, de emwi ne uwa i lo vbe nene uwa ne uwa pe igho ne ọkpọlọ yi. E television vbe stereo. Abi te uwa i ye emwa wẹ party. Ya, ọ ye. Ọ ma. Ọdiọn o. Ọdiọn rre owa. Tie ẹre. Ọdiọn. Larre yere. Mummy, dey lie. Ọgbẹrẹ wẹ rre. Wa te na. Kọ. Ide o. Are wa. Kọ. Kọ, gbo ẹvbo. Ọ, yes. Wa rrie. Wa sọsi mwẹ ladian vbe odẹ ban. Ọ na wa mu egbe, wa mu egbe ya sọsi wẹ, emwa vbiẹ wẹ, wa ma vbe kpolo. Ma wọ ni ba mummy, problem rọ ni, ya ma. Wa wọ ni ba. Wa wẹ bọ. Ọ na rhie evba uwu iwẹn. Ọ ma, I do viọ uwa. Iwinna kherhe gue vbe GRA ne iran vbe rhie ọmwa vbe na wẹ ne I vbe do viọ uwa. Ẹ, I wẹ fo nẹ ne ima lodọ a rrie igue ne ima vbe ya miẹn iran. Okay, problem rọ ni ma. Ọ ma rọ ni. Kọ. Ituọ. Kọ. Kọ. Bye, Joe. Ẹ, ẹhẹn. Ẹ, ọdiọn vbe ọvbokhan. Ẹ, iyayi ghẹ a wa sẹ emwi nẹ, ẹ, iye wu mwẹ. Wa miẹn, wa miẹn ka fo. A wu mwẹ vbe ma ji gue vbe ẹdẹ. A wa sọ. A ma sọ. A wa sẹ emwi nọ. Ah, ye. Mẹ gele vbe viọ owẹ, mẹ a gele nọ wẹ. Ukpugbe ne ima wa ya ye igue na ma ya tu ye. Iye ẹdẹ ya ọna ma ghe wẹ. Ọ wa kpokpo wẹ, kpokpo wẹ. Ọ wa ma nọ ta ni. Egbe wa wọ mwẹ, Osanobua wẹ sẹ uwẹ vbe ta ladian. Eka. Ọ vbe uwa nọ mwẹ. Ọtẹn mwẹ na ne uwẹ nẹ mẹ na, ọ ma kpaegbe, ẹ te uwa nọ mwẹ kẹghẹ nian do. Eti ma nọ diọn vbe rrọọ nẹ, te uwẹ a vbe tie iran ne uwa nẹ iran wẹ, vbọ siẹ ne I ye na kpokpo alele, ẹ te uwa nẹ iran. Ne iran do tama uwa nian wẹ, ẹdẹ ẹmwata ẹghian I tama. Okha kherhe ẹghian tama uwa, wa danmwehọ. Eo, wẹ ghe baba, erha uwa. E baba wa te the story ma na, wẹ rhunmwuda rẹn ma rherhe biẹ ọmọ okpia. Wẹ ikhuo eva ya yin. Ọmọ okhuo na, okhuo na, okhan ni ọdiọn. Iye mwẹ na ni kherhe. Okhuo ni ikpikpia, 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 ọ gha biẹ vbe ọmwa ne ọ na biẹ. Iye mwẹ na vbe a biẹlẹ ikpikpo. Ọni wa biẹlẹ ikpia, iye mwẹ na biẹlẹ ikpo, te iran ghae. But ọ na vbe do biẹ okhuo, vbe biẹ okhuo vbe okiekie. De iye mwẹ, ọ na biẹ emwi ikhuo isẹn. Ọ ghi biẹ si mẹ egbe, mẹ na lele, ọ na gha ukpogi ehan. Evba wa la ke sunu. Evba ya nẹ ẹrinmwi. Ẹ i rinmwian miẹn. Ọ wẹ irẹn te wẹ ọmọ okpia, ẹyẹn khian biẹ. Ẹghẹ ghi rrie, okhuo irẹn ghi do biẹ. Ke evba ni kpakugba kẹghẹ ọlọghọmwa, trouble, igbinna, Ẹzọ, emwi ne a wẹ baba, wa wẹ sẹ emwi ne a wẹ kpa, e baba, baba khe ne ọvbokhuo. Iran wẹ baba oja, rhunmwuda ghi ye biẹ okhuo. Egbe mwa ke wa la suẹn, evba ke he ti mwẹ. Ọ ma filo ne ukpogiẹ eva fua, ọ ma filo ne ukpogiẹ enẹ fua. A na miẹn ghi mẹ ne ukpogiẹ ehan. Ohu mwẹ na do gha mu evba ni ọ ke kpa. Osanobua ghi ya ye uki dọlọ asọn yi, na do bibi ikpe eva, e twins lele mwẹ. Ẹnẹ kherhe vbe iye, ọ ghi, emwi ne ọ ya sẹ egbe mwẹ ni, ọlọghọmwa ni ne ọ ya sẹ egbe mwẹ, ne ọ ya sẹ egbe baba sẹ egbe ẹvbo ya rhunmwuda iran ma biẹ ọmọ okpia, I na kpọnmwẹ Osanobua. A na ya sẹ egbe ivbi ẹvbo ya fẹfẹfẹ, evba ya nẹ rinmwian, rinmwian. Emwi ne ọ gha ẹki ne ọ gha do ni. I ya mẹ tito kha iya, I mẹ tito kha ghẹ, mẹ a sa mẹ nẹ, ọ wẹ ibi nọ. Mẹ gha rhie ọna nẹ, ẹlọghọmwa nọ, mẹ wẹ emwi ne ọ yọ ẹre. I ma vbe ka ye emwi rhọkpa. Rhunmwuda, ẹghẹ ne ọ vbe ya yan egbe biẹ mwẹ, I vbe kpọnmwẹ Osanobua zẹ, ọ ma piọ mwẹ ru, ọ ma kue ya gbe wan. E baba ne ọ yi mwẹ, ne ọ rhie mwẹ nẹ, ne ọ biẹ, ọ ma gbe wan. Erha ọmwa ta ma mwẹ wẹ wẹ, iye kherhe vbe a biẹ mwẹ nẹ, khian mẹ te wa rinmwian ọsunu ne imẹ vbe a biẹ mwẹ rre. E baba ne ọ biẹ ima vbe uwa, ọ ta ma mwẹ wẹ iye mwẹ biẹ mwẹ rre, ọ sẹ otọ, ọ ma ya mwẹ wan. Ẹdẹ uwẹ gha nọ mwẹ ọta ẹdẹrriọ wẹ de emwi ne ọ wọn ọgbọ ne ọ giẹ. Iye ọ giẹ mwẹ. Ẹ mẹ rhọ rhurhu ẹyan mwẹ, ne imẹ wọ wẹ irẹn ma biẹ okpia. Lele, amẹ ne I wẹ ne u mu ye rẹn sẹ ma ye ẹtin. Yẹrẹ na mẹ mẹ ẹtin ọsẹ ne ma ne tọẹn. Lele, amẹ ne imẹ ghe na, ọ tin na. Erha mwẹ wa gie ọẹn fo. I gha wẹ ne u yo erha nian, u vbe a so. Lele, amẹ ne imẹ ghe na, ọ ma. Lele, amẹ na ma tin. Amẹ na ma tin, Lele. Wẹ ne ọ tin sẹ ẹghẹ amẹ na ne ọ wa zẹ ighogho kua na, Lele. Amẹ ne ọ wa zẹ ighogho na. A Lele, ọ wa ma tin. Wẹ ne amẹ na tin sẹ. Lele, amẹ na wẹ wa ma tin. A Lele, a Lele. Ne u gbe vbe agbọn, ne u gu gbuẹ. Wa, ne u fian gu vbe agbọn, a Lele. Lagode. Gbe vbe agbọn. Udan, udan, udan. Ọ fi wa gbe vbe agbọn. Ọ ma kuẹ. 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 Kuẹ gbe, kuẹ. U ghi gbe vbe ya wẹ rhurhu mwẹ ra Lele. I gha zẹ wẹ Lele. Iye ọgbua. Iye ọgbua wan. Wa gbe. Wẹ ne ma mẹ rẹ mẹ ya sẹ na, na, na. Ọgbua. Ẹnẹ rẹ gha bu ẹyan. Ẹnẹ rẹ gha bu ẹ, ẹnẹ rẹ gha bu. Wa biẹ ọra. Ọ bu ẹnọ. Igho bu ẹnọ. Ọna ne u gualọ vbe egbe nia. Ọna ne u gualọ vbe egbe nia. Iyẹn ra gbuẹ. Iyẹn ra gbuẹ. Gbuẹ, gbuẹ nọ rọ. Gbuẹ. I gha zẹ wẹ, u gha hi emwi ne ọ ya wẹ lurhu mwẹ rre. U ghi gha gbe emwi ne ọ ya wẹ lurhu mwẹ rre. Gbuẹ, arriavbe u gha dia agbọn, u gha miẹn ugbun yo owa. U gha dia agbọn arriavbe, u gha dẹghe ugbun yo owa. U da yi. Iran gie ọrria. Iran gie ọrria. Iran gie ọrria. Iyẹn rẹ ọ do gbuẹ. Iyẹn rẹ ọ khian gbuẹ. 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 Ivbi iye, ekherhe, ẹ i re ta vbọ. Ya mẹ te toka fo, ẹ mẹ te ta fo. Emwi ne I ye ru mwẹ, ya mẹ te te ni, ya mẹ te te ni, ekherhe a i ta na. Ikpe ya wan nẹ, ghẹ ma dẹghẹ, a ma kherhe kherhe a ghi miẹn o. Ne do kpe ya, ne ivbi a ma wa o ghe, bọbọ mwẹ. Ma dẹghẹ, u gha nọ mwẹ. Sokpan iye vbe ugbe, iran wa mẹ egbe ma di vberriọ ni, iran wa vbe biẹ ọmọ, wa nọ wa vbe gbe ẹwa. But ọ ma gha wọ ẹn o, ọvbokhan erha mwẹ ye confess vbe okiekie wẹ irẹn ọ gha ya zọn ẹn kpokpẹ. I ma emwi ne ọ si ẹe ne ọ ma na ye fua ore. A te wẹ ọmwa ika nẹ, e ya do kpan nọ. Sokpan vbene a ye guan na, iye mwẹ ye mu ẹbọ gbe isekha mwẹ khian, a ru uwa sẹ vbe ẹdẹrriọ vbe ima yi igue. Ọ sẹ vberriọ ọdiọn ọvbokhan, rhie obọ yan agbọn mwẹ rre, wa ya mu egbe, a dia iran wẹ egbe ma rran iye vbe odọ nian. Ẹghẹ ghi rre ọvbokhan, ọdiọn, wa ya mu egbe, wa ya mu egbe na do kpa. Kọ, ẹdẹ ọghe ya ghi ta fo. Wa ta si ẹzẹ vbe khian mẹ, ẹghọ na wẹ ya rhie ofan o, ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ, ukpi ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Osa rere bure, akpiyagha ne ọmọ o, wẹ ghi zin gbe agbọn o. Ota rẹn khọle o, wẹ ghẹ lele, akpiyagha ẹzẹ vbe khian ne ọmọ, vbene ọ fi ekhọe vbe agbọn o. Ofan sẹ iye ne ọ gbe iwẹn ẹse vbe ne agbọn na rre owa ma ghe nẹ. Erha mẹ. Alele, ẹsẹ vbe khian ọmọ mwẹ, enọkpọmwa kan fe ghe odi wegbe nọ. Akpiyagha tototo, eta kpokpọ ọvbokhan fi otọ ne ọ ke ma. Osa rere. Iye, ogieva ghi mwẹ mu. Uwẹ rhia ne u na nọ mwẹ otọ, ogieva gbe uwẹ ọnrẹn, wa wẹ rhia gba vbọ. Brother, I wẹ vbo? Uwẹ ne mẹ ota, ya ghe vbene iran i ya gbe iye mwẹ ya khian hẹ. Iye mwẹ ghi dẹghe odẹ, ẹ ghi dẹghe, imẹ miẹn egbe wẹ mẹ, mẹ ma rẹn egbe rhie agbọn ye. Wa gu nuẹn ni, ọma, ọma, wa gu nuẹn ni ne ọ ma ma ni. Iye ọmọ owa na dia gbẹdẹgbẹdẹ gbẹdẹ. Wa gie azẹn ne ọ ye owa na, ne ọ mu owa na dia gbẹdẹgbẹdẹ gbẹdẹgbẹdẹ. Iye ne ogiazẹn, iye ne ogiazẹn ọ mu wẹ rhia. Ẹyin miẹn ọ fi obọ yọ, avọ na rro aro. Ọ iye na. Ọ rre uwu otọ, ọ ghẹ ru owa. Ẹyin miẹn ọ fi obọ yọ, avọ na rro aro. E gha kọn tototo, do gha kọn ni ziba, kẹtẹ gha rrie ẹdẹ ghe ota rẹn khọle. Otọ gha miẹn ue nọ nẹ. Wa wẹ fọ bubu do, ghe vbe akọnọ vbe akpọn ghe na ghi arọ, a gha ru emwi dan nẹ ghe emwi ne ọ wẹ egbe na khin. Ẹ ọ kẹ i khian, a miẹn iso ekpọ khun, ọ ma rrọọ, wa ke ma ziẹn egbe o. Ọmwa baba dọlagbọn yi ne ọ tie azẹn ne oso ya dọlagbọn yi, ne ọ mwẹ khẹsi vbe ya gbe Osa dọlagbọn. Osanobua. Iye, erha mwẹ, vbọ sunu vbọ ya bu wẹ na? Lele, u nọ mwẹ ọta lele wẹ vbe na ya bu wẹ. Lele wẹ ọ gberra. Lele, wẹ ọ gberra bọ wa miẹn emwi ne ọ gberra. A na gie ne a tie wẹ wẹ ne u gha dee ne u do sinmwi erha, u ma de tu rre erha ghẹ wu. Rhunmwuda. Iye, mọ ovbi ne ọdiọn, mọ owẹ ne ọdiọn. Erha u kha lele. Mọ owẹ ne ọdiọn. Wẹ ọ gberra bọ wa miẹn vbọ, azẹn. Ne I ya mu erha mwẹ kpa, ne u na tie mwẹ ghe, ugie na tie mwẹ na do sinmwi erha mwẹ. Ẹghẹ ne I na mu erha mwẹ ke emwa kpa mu a rrie Ẹdo, ne ọ na gbe inu ukpo ne ọ khuo vbe unu. Ne I na ya sinmwi oko bẹtẹ ne ọ rre owẹ. Wẹ ma wẹ mwẹ wẹ sẹ vbe ẹghẹ ni, ma mọ gberra mwẹ. Wẹ ọ guan vbenian na. Mọ guan. Do wẹ wa wo nian. Wẹ ọ te ka ka wẹ emwi ne erha. Sokpan, ẹ tọ ye la o, ọ ma i ye la, wẹ ọ ye ka wu khẹ mwẹ. Avata. Wa ye uhunmwu ẹsẹ fa yọ, wa wu, wẹ ọ ka ye, wa wu, wa ka ye uhunmwu ẹsẹ fa yọ. Brother, erha mwẹ wa mu ẹre yi. Ne u na nọ mwẹ ọta, ẹghẹ ne u na khuọnmwi, a ma tie uwẹ gu uwa ya, u rre a, eba igbo nẹ, eba do mu uwa ya, abi eba do a nọ mwẹ ọta. Mọ vbiẹ nọ diọn. Ọ ma, mọ vbiẹ nọ diọn. Wa gbe erha mwẹ nẹ, wa gbe nẹ, wa gbe erha mwẹ nẹ, wa na vbe ru iye emwa oba ẹre. Emwi ne uwa rhirhi ru miẹn unu uwa ru, ọ ma. Ẹ okpia wa khin, ẹ wa okpia. Di ma ghi okpia o, de okpia ma khin o, di ikhuo ma khin. Ọ ma sẹ ne uwẹ ya rre kẹghẹ ni a dee, eba ibu nẹ dẹ. Ẹ ni sẹ, ẹghẹ ne I na ka ma na rrie Ẹdo. Ọ wu nẹ nia. Ẹghẹ ne I na ka ma na rrie Ẹdo. Ọ fo nẹ nia. Ẹghẹ ne I na ka ma na rrie Ẹdo, wẹ vbe ne I ya gba wẹ. Oko bẹtẹ ne ọ kpa gha rre wẹ, a ghi wẹ. Wẹ vbe ne I ya sinmwi baba ẹre. Ne uwẹ na wẹ a gberra nẹ a ru iyua o. Kẹghẹ ni a dee, ne a ya biẹ wẹ, ne a ya biẹ wẹ ra vbe otọ, wa wan kherhe ne u na zozo la wa gbọn. Ne a ke tie wẹ wẹ ne u a dee ghe baba ghe ọkhuọnmwi. A miẹn uwẹ a? Uzozo la wa gbọn kpa. Ukpokpo ne uwa gha kpokpo mwẹ ke egbe ọvbokhan dee. Ọ ya mwẹ zozo kpa. Ọ ya mwẹ zozo la wa. Unu ẹ, iyu ẹ kpokpo ẹ, iyu ẹ ogiazẹ. Ne ọ kpokpo ẹ ne u na la gbagbọn gha zo. Ọ ma, ọ ma. Wa wẹ ẹse, wa gberra mwẹ nẹ. Wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse, ẹse ọ ma vbe sẹ. Ọ ma, ọ ma, wa wẹ ẹse. Ovbi ogiazẹ dan, iyu azẹ ne ọ mu owa jaja. Ẹ, wo ke wẹ ghi họn ne ghe ra wu nẹ, wẹ na tulẹ mu ade, tu khian do rriọ. Ẹ ti khian rriọ, ẹhẹn, bu wẹ ni khian ẹ. Wẹ na tulẹ mu ade gbẹgbẹgbẹ. Ẹhẹn, wẹ ne iran ma wẹ ke na mu ẹyi nian nu rriọ. Wa wẹ ẹse, wa gbe nẹ, wa wẹ ẹse. A ma, a i gbe na. Uwẹ u na rhan mu ẹn nọ mwẹ vẹ, a gie na tie mwẹ. I ma rhe mọ vbiẹ lọdiọn. Wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse. Ma wẹ ẹse. Ya gbọn wẹ yan wẹ vbe ma, ya mu wẹ ja ghe, ghe vbe agbọn wẹ ghi je. A miẹn wẹ ne ọ ya zozo la wa agbọn wẹ ghi de ni, plane wẹ ghi. Aeroplane, ọ na miẹn. Wa wẹ ẹse. Ọ na miẹn. Erha mẹ. Ai. Emwi avbe oya, bọ ya gele la. Ọ ma. Eo. Ọ ma. A ta erha mwẹ ni de mudia. Emwi ne u ye ru ebu. Erhunmwu ne u na miẹn sunu khian, vbene a kpokpo mwẹ sẹ. Demudia ne erha wẹ ya. A gbe mwẹ vbe owiẹ, a gbe mwẹ vbe ota. A mu mwẹ ghe iko, a mu mwẹ ghe eya. Erhunmwu ne u gha na mẹ, ọ sunu wẹ emwi lọghe a gha lo. U gho biẹ yẹn ẹmwẹ emwi ne ọ vbe kpe iyeke gui. Vbene u tae, erriọ ọ gha gele gha ye, Baba wẹ ẹse. Na wẹ emwi hia fẹfẹfẹ na ru mwẹ re. Na wẹ emwi hia, emwi na ho rrọọ mwẹ ya fẹfẹ. Emwi na ho rrọọ mwẹ, u na wẹ te ọ khian use. U na wẹ odaro agbọn mwẹ, u na wẹ te I khian ma. U na wẹ ẹbọ ne okpia mu gbe mwẹ, okhuo mu gbe, u na wẹ emwi rhọkpa sunu da mwẹ. Erriọ gele sunu Baba, erhunmwu na mẹ sunu khian. Sokpan Baba, ọ ma i kẹ wẹ ya rhie mwẹ, igho rre nẹ, abọ ne ọ wa le erhan ni rri nẹ ne I ma ghi miẹn ọnrẹn ne u do tota yọ. Erriọ I la. Eo, Baba, emwi ne u ye ru ebu Baba, ẹghẹ na wa ya wu Baba. Eo. Ọ na mu yọ rẹrẹ na nuẹn mu a die owa. Ba vbe igho ne ọtiọnrẹn rhie giẹ, irẹn mu uwẹ yọ guọmwadia. Ẹ, baba. Ẹ, ọma, Alele. Baba. Isẹ, ma vbe, ẹ viẹ, ẹ viẹ. I bẹghe ẹre nẹ wẹẹ, vbe ẹdẹ agbọn ruẹn na, a? Ẹ, baba. U khian khian ọkha kpiloko. Isẹ, baba. Ukpọmwa, ẹ, u khian khian vbe ẹdẹ agbọn ne u rre na. Isẹ, baba. Emwi ne ẹgbẹe mwẹ, enikaro ya fẹfẹfẹ deba Osari ne u dazi ne ọ gie ua agbọn. Emwikemwi ya fẹ ne u rhie obọ kan nẹ vbe ẹdẹ agbọn ruẹn, ọmọ ma ẹ ya khian khian ruẹn. Isẹ, baba. Ma. Isẹ, baba. Isẹ, isẹ, ẹ, u gha ru, evbare ne a rhie mẹ ne owiẹ, I ma he rriọ ẹe, I mu khẹ ruẹ vbe owa. Baba, wẹ sẹ. Ẹ, kpaegbe, wẹ sẹ, baba. Kpaegbe. Ọjọ ne uwa ghi tuma mwẹ egbe vbe te sẹ na. Ma rhie evbare nuẹn vbe ugbo. Ọ ma rhie evbare mẹ, evbare ne ma bu aro rrie ugbo, iye vbe ọkpa na tota, ọkpa na rriọ, ọkpa na rriọ. A wa gbọn gban nẹ okhuo ni. A wo wiẹ gban nọ, a wo ta gban nẹ okhuo ni. Iyẹn wẹ. Akhian, I mu ikhe wẹ. Ẹ, u la owa o. Fẹko rhie ẹvbo owa odẹ. Ẹ vbe mu ladian. Baba, emwi ne u ye ru ebu. Ne emwi ne u ye na ru ebu lele, obọ wa miẹn vbe emwi ne ọ gberra ne u gbe ẹre vbe agbọn. Ne u gbe ẹre vbe agbọn a lele uhunmwu dan ne ọ gba bẹ. Uhunmwu dan kun uwu esusu. Uhunmwu dan. Vbene u ye vbe egbe ọvbokhan nẹ ne ma gbe. Uhunmwu dan o. Uhunmwu dan. A u khian lele. Wa gbe, wa gbe ọdafẹn mwẹ, gbe ọja ẹjẹ yi. Ọ i wu nẹ ne ọ na i do khian wa. Ọ na do khian nọ. U khian lele la, I khian lele. Ọni mẹ. U khian lele la. Yọ ni sẹ, de vbe mu nẹ, de mu nẹ, ẹ i tie ẹbọ nẹ, I ọsẹ. Uhunmwu dan lele. Egbe wa wọ mwẹ o. Ah, ko vbene ima wa ya wa rre. Egbe wọ mwẹ. I rre ye wa ya tie ẹbọ ne sister. A miẹn emwi ne sister wa ru ne ọ wa ye ye. Ah, ye la ẹ tie ẹbọ ne sister, sister ya ni ma. Ah. Ọsẹ. Vieva mwẹ. Wa ma vbe sunu vieva, wa ma vbe sunu. A vbe uhunmwu dan ne ọ gba bẹ. Ọ ya jugba, ya jugba, ya jugbo. Uhunmwu dan nọ, wa le erhunmwu nẹ ne ọ wu, wa le. Ọ ma wu nẹ agbọn, ọ ma gba, kevbe wa ye vbe otọ. Afianma, afianma, udu mwẹ a wu, uwa, uhunmwu dan. Ọ ye, yọ zẹ ima ye, ima ye na. Ya jugba, yọ zẹ ye. Ya jugba, ya jugbo. Ọ ye, ya mu ma rrie do, tọ ye ma rrie azi wẹ. Ọ ya jugba, ya jugbo. Eye, ọni sẹ, Enu uwẹ ta na, ne uwẹ wa ta na, eba wẹ ke mu ẹbọ gbe, eba wẹ ke tie ẹbọ mẹ. Emwi rhọkpa ru mwẹ, erhunmwu ne erha mwẹ wa na mẹ wa sunu ẹghẹ. Ogie ẹyẹn, ẹmwẹ emwi ne ọ vbe kpe iyeke gbe. Ẹyẹn ẹyẹn ọ khian sa wọ. Ukpo iye ọkhọ ẹgbo vbiẹ. Ọna khian wa gbualẹ. Ma gha wa gbualẹ. Wa lọghọ. Ma gha. Alele, eto wẹ ne ọ ye mu ẹyan rhunmwuda alele. Ne I gie akua ẹghẹ ni alele. U na ye mu eto na yan wan alele. Alele. Wọ ẹziza ne ọ gbe mwẹ ya. Ẹziza gbe wẹ ye, alele, erhẹn, ẹ i khian ẹziza. Ẹ, ọ wa ye vbe giẹn ọtọ ye vbe rre. Lele wẹ, rhunmwuda I ka ta, I ka ta. Ẹ wọ ẹziza ne ọ wẹ ẹbọ ne ọ gbe mwẹ ya gha. Wa ye vbe giẹn ọtọ ye vbe rre. Iye, wẹ a na. Ẹ ya biẹ ye. Lele gha giẹn. I gha giẹn, gha giẹn. Yọsẹ, yọsẹ. Rhunmwuda ne ọ gba bẹ. Rhunmwuda. Rhunmwuda esusu ọvbokhan. Rhunmwuda, wẹ gbẹnu khian vbe do, do mu wẹ. Iye o, alele khian gbe okhian vbe wọ. Khian vbe do. Alele wẹ ne khian vbe do, ọ ya mẹ dia zi. I do mu wẹ, wẹ mẹ rre do mu wẹ. Alele a ya fi emwi ya mwẹ wẹ ni wu. A o ye, o ye. Sister ye vbe rriọ. Iye do. Sister ye vbe rriọ ye. Ye kọ. Ye kọ, fẹko, fẹko. Ye kọ, ye kọ ye. Ye fẹko, fẹko, fẹko. Kọ, kọ. Yo. Ye kọ, kọ, kọ. Tara mwẹ, Enogie. Ye kọ. Unu erha mwẹ mu mwẹ, unu wẹ mu mwẹ. Ye kọ ye. Alele. Alele o ni wu ọmọ da gbe wa. Iyo vbe mwẹ. Viẹ evba. Baba. Iye ma rre emwa. Iye Ẹdo. Alele a ya zi emwi jọ mwẹ, gu vbe Ẹdo ya gbe emwa. Ilele. Ọgbọgbọ kpa, ọgbọgbọ vbe ne wa ya khian rre vbe ọsẹ mwẹ. Do ma lele mwẹ. Wẹ ogun, wẹ wa lele. Wa rre. Wa wu. Ọ da mwẹ egbe ne uwa. Iye na zẹ ọ da gbe nu. Alele, ọmọ mwẹ, ghẹ gha ru oko, ukpia ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Agbọn zagbọn ẹtin, evba ya wo rọnmwẹ khọ o, vbe ne agbọn na rre. Ọdiọn, ọ ẹkpo ẹ nọ. Emwi ne I viọ rre, wa viọ la owa nẹ. Ẹ, ma viọ la owa. Wa kue boot. Ẹ, ma viọ. Ẹhẹn. I vbe viọ rre nẹ, wa khuẹ, wa vbe do call mwẹ wẹ, erha izẹ ghi rrọọ, erha iyan ghi rrọọ. Wa ye owa fi party fo. Wa ye owa fi disco hall. Usun owa ni bu ẹna ghi wẹ tobọ uwẹ wẹ inu owa nọ khin. Mẹ i vbe sẹ uwa ye emwa nian ghe nian, ye nene ya wẹ party fo. Mostly wẹ ne ọdiọn. Wẹ. Ẹ ghi sunu. Wẹ, wẹ ọ viẹ vbe la owa na. Ẹ ọvbokhan ne ọ rrọọ. Ẹ ọvbokhan ne ọ rrọọ ghi te tie tie uwọ. Gbọ gbe vbe rẹ sunu. Mummy, wa khian wẹ ọghe baba ẹ. Ọ wa kpẹ, ọ kpẹ yọ. Ọghe baba. Wẹ ne imẹ na ọmọ ọdiọn ni, wẹ na nẹ mẹ na, wẹ mẹ ovbi baba ne ọdiọn. Ah? Wẹ ma nẹ ne ọdiọn. Wẹ, I khian mẹ te kha wẹ ya he, because erhunmwu ne erha mwẹ na mẹ, e baba na mẹ, ọ ya mwẹ khian ọkha khin loko. Ọbọ nọ igban vbe akẹkẹ ni lẹ, erha mwẹ ma sẹ mwẹ a yọ. Ẹ wa mwẹ erha mwẹ ke kpa. Ẹ na mu ẹkpa 20 something years erha mwẹ gbe owa ni. Ọ sẹ ne I khian na wẹ burial ẹre, a wẹ burial ẹre. E baba wẹ sẹ. Ne a ya wu kẹghẹ nian dee, a ma miẹn ọmọ ne ọ kha nian wẹ baba wu na do wẹ. Wẹ gbe wẹ imẹ te vbe vbe ẹkhọ ni na nọ, ya rhie ewanniẹn nuẹn. Ọvbokhan, mẹ a rhie 5000 nuẹn. Imẹ ke na gualọ ovbi erha ima ne ọdiọn vbe ẹvbo ne ọ ye, ne ọ dee. I ma rhie igue, ne ọ ya khama ẹgbẹ, deghẹ ọ ya wẹ, wẹ ẹmwẹ ne gberra mwẹ, wa okhuo mẹ ghi. Mẹ mẹ te ko da nian, ne iran khama iran wẹ iran wẹ bẹrre baba. Ẹgbẹ miẹn mwẹ vbe obọ. Ọmọ ni mwẹ igho ke ma ya sẹ udo, ẹ i ya danmwehọ mwẹ. Zẹ vbe ọmọ okhuo, wẹ ladian, except ọ gha imẹ ọkpọ biẹ. So since ọmọ ọdiọn rre evba, ne I ra lu igho ni, but ne ọ lele mwẹ. E baba wa yan mẹ, erha mwẹ wa yan mẹ, erhunmwu ne ọ na mẹ, ẹ ya khian ọkha khin loko, ẹ ya rre ne I ye na. U ma understand? Ẹvbo a kẹ wẹ ebo de nian, Izogodu, a na dee, a lele, emwi ne u mẹ sẹ, ni rre Italy, ni rre London, Germany, everywhere. A lele, Izogodu, ẹzẹ mwẹ khian, iye ne ogie, Anointed Mama. Nọ, erha mwẹ na nọ, erha ne ogie nọ, abi wẹ ma rẹn? Wẹ ma rẹn? Nene, erhunmwu ne erha mwẹ na mẹ, ẹ do ya mwẹ tiri do ya fi wa yin gbe. So why is it you gonna we bury erha mwẹ? Ya wa we bury erha mwẹ vbene obọ mwẹ sẹ, but mẹ, ẹ i mu ọko da o, ya rhie igho nuẹn, ya ghi akpaba ulele mwẹ. I wa te na ta na nian ghi ye vbe owa vbe odọ, egbe ma rran. A wa wa ghi ghẹ. Kẹdẹ a dee na ya mu iyere ne I ya mu iye la do, ivbi ẹrọ kparọkpa ne ọ nẹ ẹmwẹ ẹrọ, a di mẹ iran eto. Mẹ ne ọ wẹ ne agbọn a mu ghi do mu ye owa ni. A tu dẹghe agbọn, agbọn a ghi kpakpa, ẹ i miẹn a ghi kọ. Dẹghe, iye mwẹ a de otọ vbe wu vbe ẹdẹ nẹ na nian, mẹ ọkpa na vbe ivẹ nẹ. So therefore, wa ghe otọ rrie owẹ yi. Ẹmwẹ na wa mu evba rre ni, wa rush ẹre, igho rrọọ. I rrie owa ni, ẹghẹ vbe ya ghi ye, ọ rre owa mwẹ vbe ọba, ima ya ye. Mẹ ke je aro ere ne ọ wẹ ne na vbe sẹ emwa. So mẹ vbe ke emwa kpa nian, mẹ vbe bu iye khian, ne I vbe ya rhie ukhunmwu nẹ. Ne Osanobua ne ọ rhie ẹdẹ ne ọ ta nẹ, ẹdẹ ne Osanobua vbe tie ẹre. Ọ vbe kpa, I tama wẹ nẹ, I ya rhie igho nuẹn, ne u ya tie ẹre. So, ọvbokhan, ọdiọn, emwi ne u tama mwẹ, I họn. Irẹn gu uwa gele mu ẹre o, a wẹ bẹrriẹ baba, mẹ a mudia gha wẹ. Erha ne ogie nọ, ọ ghi ye obọ mwẹ. Wa ta si ẹzẹ vbe khian mẹ, ẹghẹ ọna wẹ ya rhie ofan o, ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ, ukpi ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Osa rere kure, akpia gha nọ ọmọ o, wẹ ghi zin gba agbọn o. Ota rẹn khọle o, wẹ ghẹ lele, akpia gha ẹzẹ vbe khian nọ ọmọ, enọ fi ekhọe vbe agbọn o, etọ vbe ekhuẹn. Ofan sẹ iye ne ọ gbe iwẹn sẹ vbe ne agbọn na rre owa ma ghe mwẹ. Ovẹn gha gualọ idagbo. Alele, ẹzẹ vbe khian ọmọ mwẹ, enọ gbe ọmwa kan fe ghe odi wegbe nọ. Akpia gha do toto, eta kpokpọ vbe okhan fi otọ ne ọ biẹ ma. Osa rere bure, uwu rere rẹ wẹ ne khuite gue bi o, wẹ ne ọ sora kpan igho. Ọbuyi gha bi tohan, do gha agbọn ne u gie mwẹ re, agbọn ne u gie mwẹ re, ọlọghọ rre mwẹ. Ọna i ghi zẹdẹ a osẹn ni ikpivbi ya lẹ vbe iro kevbe kọnkọnkọ. Ne ọ na ya sẹ na dako vbe ne agbọn na rre o kevbe na sẹfi. Ọna nọ ya da mwẹ o. Alele, ọmọ mwẹ, kẹgha ro ogo, ukpi ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Agbọn zagbọn ẹtin, evba ya wo rọnmwẹ khọ o, vbe ne agbọn na rre. De te ya khian ose, akpia gha nọ ọmọ, wẹ ghi zin egbe o. Wa ghi ma zin egbe o. I gha zin egbe, I gha zin egbe o, iye. Wa ghi ma zin egbe o. Na miẹn eke na miẹn tusẹn rrie ba ẹdẹ yi, wa ghe. Wa ghi ma zin egbe o. A ghi zẹ ẹgbẹzẹ ghe ne ẹghẹ du na o, ma miẹn. Wa ghi ma zin egbe o. Ugbe na fi.